Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kesayangan kalian semuanya, tentunya Telat Lovers ya guys. Ini hari Minggu, tanggalnya lupa kalau tanggal. Ini hunting di gerbang pintu tol Kebak Kramat. Setelah hari raya Idul Fitri, kita hunting lagi di gerbang pintu tol. Jangan lupa like, komen, dan di subscribe supaya channelnya semakin berkembang, semakin semangat untuk menghibur para mania di seluruh Indonesia. Dan jangan lupa juga komen asal kota mana saja kalian ya guys. Tidak usah panjang lebar lagi, saksikan. Wah, sumber geng langsung tantap gas. Ada double deckernya, jet bus 3-nya, Rosalia Indah, ada sleeper seat. Arah situ, Cuk. Wah, suri le. Belakang itu ada arah seat, gengs. Arah seat dari kejauhan. 12 Pomenggo. Wah, masih jauh. Pomenggo. Wah, suri le. Gak tenanan rek mun ini rek. Endi? Oi, weh. Arsa sak sumber gas. Balapan sugeng, guys. Wah, seperti Blackpink dari arah kejauhan ini. Apa ini ya? Oh, Trans 167. Corong atas guys, basur le, pesona juga. Ada Hadi Mulyo. Ya, ini adike, gengs. Adike ditinggal adoh. Ini ada unit 2 lah, sangat megah, Mardika itu. Jet bus 5. Bisnya mewah, gengs. Alia Trans. Corongnya sing mati, gengs. Joko Kendil berkelana sampai Bak Kramat, gengs. Sampai Bak Kramat ini udah melintas Jalan Raya Solo Sragen Gunung Kawi. Dak yuk. Alah malah mandek lek yuk. Alah ngerti Pak Polisi langsung seketika diam, gengs. Lugo tebu, bos. Unitnya anyar. Asik. Suruh le. Mune ora le. Asik.
tambah ganteng sopir. Yo, mae suara green kamu ring. Muni ora? Gas le. Sandra, cumi-cumi darat lek koy. Punto Dewo dari arah utara, guys. Basuri le. Ayo le, basuri. Basuri le. Adi Mulyo Raya basuri le, corong rolas. Corong atas medium ya. Tortas dari arah selatan itu PO-nya apa, gengs? Matahari ya. Gengs dari Duta Sayur basur le.
Pesona. Wah, tidak ada spionnya, geng. Spionnya kemana? Apakah pakai kamera ini, geng? Deru. Motor iki, gengs, ngeri. Itu yang laka tadi, gengs. Ada Yosa, gengs. Mungkin rawan di polisi kok. Ada unit Cinderella HRS, gengs. Wah, sulit. Sumber barokah lek mati dan sam galo ya muni ora yo. Muni ora. Gak suri le. Ramuni no. Iya le, ramuni. Mira. Mayesa. Dubai. Optimus, geng. Unitnya apa? Aditya Putra Trans. Rosalia Indah double decker. Cukup sekian, guys, dari saya. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf jika ada tutur kata yang kurang berkenan pada mania ataupun bus mania. Saya mohon maaf yang besar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.